Assalamu alaikum. Мен Жемратова Гүлбахар, Қарау Пақстан Республикасы, Нөкіс тұрғынымын. Менің осы ақсулатты жеуіме себепші, мен өзім жасылайымнан ревматизм, ол варикозға айланған, һәм жүрекке тармасып, мендегі екінші степен узловой зоб кеселігіне алып келді. Осы мақсулатты айтқан, маған Нұрзия ұстазым, һәм қонысым Жүзімгүл, солар айтты, со, японский активник қаралы кальцийді айтып еді. Мен соны алып, жеп, һәм өзім бір ярым айда ұсыдан нәтиже болды. Еле тоқтатпай жеп атырыппан, ұсы мақсулатты әп кеген, бізің елімізге ден сауығына тіклеп, ұсының арқандай адамлар кезеліклердің құтылуына себепші болған біздердің жоғары ұстазымыз, Қарал-Пақстан Республикасына алып келген жоғары ұстазымыз Рұфат Мақсетбаевшыға мың алғыстар айтамын. Һәм президентімізге Ли Николай Николаевичқа, вице-президентіміз Ли Нигора Еркиновнаға өз мінеттаршылығымды білдіремін. Рахмет.